Y amigos, esto es una prueba de sonido. Voy a salir directamente a un amplificador FR-FR para que la señal suene lo más limpio posible, para que reproduzca lo que está saliendo desde el computador hacia el amplificador. ¿Ya? Ya, y aquí voy a hacer una demostración cómo utilizo los pedales. Ya, la pedalera, la full switch, esta, para poder controlar los sonidos. Y a través de también de los pedales de expresión yo le doy más ganancia o menos ganancia al amplificador y con este también le puedo dar volumen para algún solo o para generar el volumen, el máster. ¿Ya? Por ejemplo, ahí tenemos. Ya, ahí está el amplificador solo, limpio. Le voy a dar un poco de crunch con este. Puedo cambiar también diferentes tipos de preset. Un amplificador más limpio. Y lo ensucio con la ganancia. O con el pedal de overdrive. Cambio otro preset. Puedo ir cambiando diferentes presets ya con el pie y lo puedo ir controlando con los pedales de expresiones. Ya, ahí para que ustedes vean. Vamos a hacer la demostración. Tener ganancia. Pongámosle que nos guste tocar ahí. Y asignamos un delay. Ya, sacamos el delay y podemos tirar para un solo una distorsión.
También podemos tirar un overdrive. ¿Ya? Y esto lo podemos hacer en todos los parámetros que tengamos. Podemos ir asignando. Ya, ahí tenemos el wah, un lead. Ya me preguntan mucho por la latencia. La verdad es que la latencia no es mucha, es casi imperceptible. Ya, porque tengo una buena interfaz de audio. El computador también es un Core i5 que también está tirando buena señal. Así es que eso, pues amigos, no sé qué más mostrarles. ¿Ves? Esto y los sonidos, como les digo, pueden ir cambiando. Ahora, si quieren un sonido más pesado, pueden ir cambiando los diferentes presets que ustedes los van armando. Yo armé varios presets. Aquí armé un 8 en el 12. Unos metales. Y obviamente le pueden dar más ganancia y distorsionan aún más. Miren. Y eso, amigos, la intención no fue aburrirlo, sino que al contrario mostrarle que también ustedes pueden hacerse la misma pedalera. Yo estuve saliendo por ese amplificador, ya, que es un G-Rush, un FR. La idea era para que no coloreara tanto la señal, los sonidos. Ya la latencia es casi imperceptible. También pueden usar diferentes tipos de programas. En este caso puede ser un Neural. Ya todos los Neural también suenan espectacular. También lo pueden controlar con la MIDI Commander. Asignar los parámetros y poder tocar en vivo. Tengo el Guitar Rig también. El Amplitude. El THU. Los Doom, los Metalúrgica. Todos esos programas. A ver, abramos el Doom. La idea no es aburrirlos tanto. Más tarde. Como me falta una mano para poder tocar y... Bueno, tengo las dos manos, pero tengo una filmando el celular y la otra con la guitarra, muy diferente, imposible que pueda tocar. ¿Ya? Tal vez en otra ocasión, cuando tenga cómo afirmar el celular, vamos a mostrarle cómo se puede hacer. Ya, pues amigos, para que ustedes vean que todo en la vida es posible. Así que un abrazo y cualquier cosa, cualquier comentario, cualquier cosa, yo se la voy a responder con gusto. ¿Listo? Cuídense, chiquillos. Un saludo acá desde Chile para todos los amigos que van a ver este canal. Saludos.